doen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salah satunya lamun ujan beleq. Laguq udah aja langsung apal, belum gem deh. Allahumma inni as'aluka khairaha. Ya, bareng-bareng. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha. Napi artin? Ya Allah, aku ngendeng tipaq Deside kaji. Aku meminta tipaq Deside kaji, ya Allah, khairaha, kebaikan-kebaikan. Ande naq ujan niki beleq ujan genter, belabur aden saq jari solah. Wa khaira ma fiha, dan kebaikan-kebaikan saq ape saq tejauq langan sebab langan ujan niki, langan aiq niki lamun bau ade saq didiq jari banjir, langan aiq niki langan sumber kehidupan, ade saq jari sumber kehidupan, ade saq mungkin dengan nuwung melet siq aiq jarin mauq nuwung. Laguq susah tukang makuh. Lamun tukang makuh, ye pade niki doen kance leq benduduk, Tuan Guru. Nggih. Lamun petani makuh niki, ye pade doen kance gubuk tiang leq benduduk. Lamun tukang makuh, petani makuh niki bedoe, mudah-mudahan saq 360 hari dalam setahun panas. Ye doe lamun dengan tukang makuh, dengan petani mah susah tali ongkoq mangkin lamun pas meni-meniki. Tali otak. Karena makuh niki lamun ndeq panas, ndeq bau. Misal sebulan yang lalu talet makuh, bu beleq ujan wah mulai tali otak. Karena balayan side makuh. Begitupun leq gubuk tiang, saq pinaq duri. Dengan pinaq genteng leq gubuk tiang. Dengan pinaq genteng, ndeq bau tais genteng lamun ndeq isiq matahari masih. Taloq, lamun maraq niki bilang jelo taliq nongkoq. Terutama dengan-dengan saq bait bank. Dengan-dengan saq bait bank terutama, nggih. Sing araq sing nyetor bulan depan karena ndeq nuah dait kenjelo siq durin, menolah. Begitupun dengan tukang makuh. Makanya yang kemarin niki berdiskusi laguq niki kan bejorak-jorak. Ha? Araq napa ndeq saq terkenal dalam Islam niki kan salat istisqa. Memang niki sunnahnya, lamun ndeq nuah ujan, tesunnahan tesolat sunnah istisqa. Laguq ndeq tuah dengah dalam hukum Islam salat sunnah istihraq. Laguq entan, enten araq memang, edaq memang. Ndeq naraq dengan salat sunnah meminta panas. Wah tedait dengan salat sunnah meminta panas. Maka niki ndeq araq. Saq araq di dalam sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah salat sunnah meminta hujan. Wa khaira ma ursilat bihi. Dan kebaikan saq tekiriman langan sebab ujan niki. Wa a'udzubika min syarriha. Aku memohon Neneq kaji, lamun ujan beleq genter, ade saq tejauqan bae. A'udzubika min syarriha. Memohon perlindunganmu dari keburukan langan sebab ujan. Lueq ape ndeq dengan mate langan sebab ujan? Araq, lueq jaq ndeq jage. Kecuali nah yaq maraq, ya, tsunami. Kecuali ya, bah, saq maraq Nabi Nuh. Laguq araq dengan meninggal dunia karena ujan. Entah karena banjir. Laun saq maraq model ningken lalo nowong leq bangkot, terut. Tanu isiq genter mate. Nikilah keburukan-keburukan kita berlindung kepada Allah saq maraq niki. Wa khaira ma fiha, dan keburukan saq tejauq langan sebab niki. Wa syarri ma fiha, wa syarri ma ursilat bih. Jadi, mudah-mudahan apapun saq terjadi leq deket pelungguh sami, leq keluarga pelungguh sami, nggih. Ande naq ite zahir te manusie yaq teparan bahwa niki anjari lengi, laguq tetep harus pelungguh sami saq beriman, berkeyakinan, mudah-mudahan niki anjari rahmat. Apapun saq terjadi niki, mudah-mudahan araq hikmah. Lamun jari dengan saq beriman. Laguq lamun te ndeq jari dengan saq yakin siq ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, Tentu apapun setiap saq terjadi. Dait saq terjadi niki nenten temele ndeq setuju leq irup. Lamun te ndeq beriman, lain yaq tuni, Ibu, nggih. Ape jaq kene ne tao aku pinaq mako mene entan ujan-ujan lontoh. Ayo nit nggih. Kelelah kebeleq modal, kebait mako, mbin kebait bank ne 100 juta jadi kemodalan mako. Ujan, neneq keji mangkaq bapaq aku tam toloq saq mene. Ayo nit. Lamun kurang yakin. Laguq lamun yakin jaq napi pun saq terjadi lamun tuah ikhtiaran. Bu ternyata ndeq sesuai maraq keinginan, maka tebait hikmah. Insya Allah araq hikmah sang seande maq sukses belum sombong. Ande maq sukses, bu ternyata harte niki yaq menjadi dengan pelit jage. Ande maq sukses jage leq mako niki atau leq dore niki, sang ndeq maq yaq inget Allah Taala. Ketujun tebeng saq aran rugi, ye bu mele inget Allah, ya Allah, neneq keji mangkaq. Ya baru ne inget, ande ne yaq sugih, ande ne yaq sukses, belum tentu ne yaq ini bersyukur. Maka apapun yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala, pasti itu yang terbaik, terbaik, dan terbaik. Nggih, Ibu-ibu? Nah, seni semame pelungguh sami saq mungkin araq taun kurang, saq aran manusie niki kan. Araq bae taun saq kurang. Maka langan kekurangan nikilah disempurnakan oleh siapa? Oleh pelungguh. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang tiang hormati, kemudian saq kedue, silaq tepade bareng-bareng bersolawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mbe-mbe pengajian, majelis taklim, pembukaan dengan pidato, pembukaan dengan sambutan dan semua selapuq tetep saq aran tesebut aran Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki. Karena napi, memang Allah Subhanahu wa Taala sampun setempel beliau. Sampun tejariq side Allah Subhanahu wa Taala beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki. Yang tetep teinget sampai jelo kiamat, yang tetep tesebut aran sampai jelo kiamat. Dait fadilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki dalam sekeq-sekeq hadis Nabi dijelaskan oleh para ulama. Yaq tesebut aran Rasulullah pun mauq tefadilah. Sampai yaq tesebut keturunan-keturunan Nabi Muhammad pun tetep temauq kelebihan. Ibu, masih naraq keturunan Nabi, Ibu? Anu, ye teduq. Ibu, masih araq keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Masih. Napi biase ni tesebut siq pelungguh sami leq Lombok? Sai aran niki gelar saq aran dengan keturunan Deside Rasulullah, Ibu? Ha? Habib. Habib aran niki nggih. Jadi wajib hukum ite menghormati habib-habib niki. Wajib hukum ite memuliakan para habaib. Karena napi basen para ulama, karena habaib niki dia setingkat lebih tinggi dengan pelungguh sami. Dalam arti napi? Karena araq tetesan darah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam leq niki. Anden pun yaq gaweq lengi habib, ya ndeq tekanggo yaq milu. Akan tetapi tetap wajib ite menghormati zuriyah Rasulullah. Ande naq ie memang ndeq sesuai care maraq idup Nabi, ya sudah. Laguq wajib ite hormat. Di dalam salah satu kitabnya, Al-Habib Zain bin Smith, beliau mendapatkan ijazah niki dari Al-Alim Al-Allamah Ahmad Al-Masyhur Al-Haddad. Ketika bagaimana saran keturunan di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki bisa dijadikan wasilah, Bu. Bau jadi wasilah nggih, inaq-inaq, ape kenan wasilah niki? Bau jadi perantara. Kan di dalam Ahlus Sunnah wal Jamaah niki tekanggoan niki aran saran tawassul. Nah, Wahabi gak nenten nganggoan kan? Kanggot niki bertawassul. Tipaq sai? Tipaq para nabi, kanggot bertawassul. Walaupun sudah meninggal dunia, kanggot niki bertawassul tipaq para alim, para aulia. Saq masih hidup lebih afdal. Sesudah meninggal masih tekanggo bertawassul. Kanggot napi ndeq bertawassul kepada zuriyah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kanggo. Karena leq awak para zuriyah Nabi niki araq tetesan darahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napi kata beliau? Melet sugih, Bu. Ndeq naraq. Oh, deh, ongkat niki Tuan Guru. Hah? Melet sugih, Bu. Jangan melet ke sugih. Nggih. Jadi beda sugih. Melet bedoe bale. Melet. Sampun de bedoe bale. Sampun, nggih. Napi kata Al Habib Zain bin Smith? Sai-sai saq mele becat bedoe bale, basen beliau. Al Habib Zain bin Smith niki mangkin masih irup, beliau di Madinah mangkin, kan. Yang di mana salah sekeq para penuntut ilmu saq araq leq Indonesia, lamun lalo tiba Mekah ataupun tiba Madinah, pasti yaq lalo berziarah, bersilaturahmi tiba gedeng Al Habib Zain bin Smith niki. Napi kata beliau? Amalan niki 10 kali selesai sembahyang. Amalan niki 10 kali selesai sembahyang. Adeq saq aru, seande maq ndeq bedoe bale, adeq saq aru tekican bedoe bale. Ande naq kodeq bale, adeq sere beleq bale. Adeq saq misal bale niki ya robok-robok, mudah-mudahan langan sebabne adeq jadi solah. Bu, bale niki ndeq napa hanya bale zahir doang. Inti bale niki kan bungkus kulit. Isi napa? Adeq saq jadi barokah. Lueq bale saq maraq istana, laguq isin manusie ndeq barokah. Maraq kebeleq istana, kebeleq bale. Laguq semamen, misal, titoq selinian sekeq, titoq selinian sekeq. Ha, setiap toqne momot, setiap toqne melinggih, taun bedoe senine sekeq. Bu, bale senine sekeq leq saq solah niki, Tuan Guru. Kire-kire berembe angen pelungguh sami tebeng bale saq solah sekeq, laguq bedoe senine lueq semamen? Hah? Atau tepoleq atau peleq bedoe semame saq setie bebale biase rue. Be kire-kire, Ibu? Saq biase laguq setia udah tekene kan? Napi kata beliau, napi doa, mudahan salah sengapa. Lamun ndeq apal maraq basen beliau, ingat YouTube lemaq. Itu YouTube beliau juga niki terkenal. Nggih. Sampun siap sampai. Allahumma rabbal bait, as'aluka bihaqqi ahlil bait, ya, an tusakhkhira li khaira bait hatta la aqul ya lait. Nah, ini kisaran wasilah. Wasilah niki tetangguan. Allahumma rabbal bait, ya Allah, Neneq Kaji saq bedoe Ka'bah ni. Berarti berwasilah leq Ka'bah. Dengan kemuliaan Ka'bah niki kalau berwasilah. Ka'bah niki adalah batu biase. Ya kembe pun jari mulie karena dia dimuliakan. Sampai-sampai Umar bin Khattab napi basen, "Andin leq kamu ne wahai Ka'bah, ndeq wah tesiruk siq Nabi Muhammad, ndeq kasiruk mun. Andin ndeq wah tekecup saq aran leq Hajar Aswad, ndeq kasiruk Hajar Aswad." Sampai tekene menu. Napi sebab? Karena araq contoh langan Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan memang setempel langan Allah Subhanahu wa taala bahwa Ka'bah niki dimuliakan. Maka kanggo berwasilah. As'aluka bihaqqi ahlil bait. Eh, Neneq Kaji, aku ngendeng langan hak, langan wasilah ahlul bait. Sai ahlul bait niki? Para habaib, keturunan-keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saq biase mode kenal bin Smith, Al-Haddad, Al-Idrus, Al-Masyhur, apa malik, saq lain-lain niki. As-Saqqaf, niki keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ie langan berwasilah dengan keturunan saq araq niki. Nggih. An tusakhkhira li khaira bait. Adeq saq ican tiang bale saq solah. Hatta la aqul ya lait. Adeq saq ndeq kene kadi ke bedoe bale, ya Allah. Kadi. Saq aran dengan kadi. Kadi engke sugih. Wah sugih apa ndeq? Ndeq emak. Kadi engke napi? Pokok saq aran kadi niki ke perkare ndeqman jari. Kadi bedoe mobil, kembe ite berarti ndeqman bedoe mobil. Kade inges, oh, berarti ye. Oh, ndeq, tetep saq inges niki jari, Bu, nggih. Tetep saq inges niki. Jadi niki salah satu aran wasilah. Aran, ape aran, perantara niki dibolehkan di dalam hukum Islam. Makanya, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad niki adalah salah satu bentuk care berwasilah. Care ite wasilahan ibadah te niki. Aran te ite manusie niki lueq salaq, lueq dose, lueq lupaq, lueqan lupaq dibanding inget. Ane jujur-jujur be nggih, tiang pun maraq niki, pelungguh sami maraq niki. Saking siq lueq lupaq telaloq, ya mudah-mudahan langan wasilah, perantara dengan-dengan saq soleh, perantara Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, perantara langan keturunan-keturunan Ahlul Bait, para habaib niki, perantara langan para alim, para aulia, para tuan guru niki, mudah-mudahan saq lueq lupaq ke niki. Jadi pada inget Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya sebab aku lemaq teredaq, karena sebab napi? Aku endeng tulung berwasilah langan sebab dengan-dengan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas, Ibu? Hah? Paham, Ibu? Jadi kanggo berwasilah, nggih. Tapi wasilah niki harus hati-hati. Adeq te ndeq salaq. Ketika pelungguh sami tiba kubur, kanggo te ojok kubur? Kanggo. Kanggo te ziarah? Kanggo. Disunnahkan malah. Lamun te lalo ojok kubur para alim, para aulia, makam wali, maka harus pelungguh sami belajar tentang ilmu tawassul. Adeq te ndeq salaq tekaq. Berembe contoh niki saq salaq? Dateng pelungguh sami tiba makam Loang Baloq. Dateng tiba makam Batu Layar, makam Nyatuq, makam Keramat, atau makam Sambe, makam Datuq Bengkel, makam Ketaq, makam Datuq Faisal, dan makam para wali-wali saq lain. Solah kan niat nggih, Ibu. Adeq semuq berkah, memang niki disunnahkan. Demen dateng kubur, Datuq Faisal lo niki. Mudah-mudahan Allah merahmati mereka. Misal makam Wali Nyatuq, makam Batu Layar, makam Bintaro, makam Loang Baloq. Aneh, bete dengan sugih uni. Beng, kadeq samuq jodoh uni betali-tali terus leq anu niki. Loang Baloq leq bulu tu ni cerite, nah, kamu keyakinan mene kentan manusie-manusie ni niki. Makam Loang Baloq. Be, kebeq jodoh mai aruan. Maniniq mauq merariq tu ni. Adeq mesaq jarian, be anak meniki, syekh uni. Wali, adeq mesaq jarian bae, aku dengan sugih, kependaq aku dengan miskin, uni. Nah, saq maraq nikilah saq ndeq kanggo. Sekali lagi, Bu, nggih. Ndeq kanggo. Ie saq aran syirik. Ie, Bu, tesiliq siq dengan Wahabi. Teparan ite ngendeng tiba kubur. Ha, teparan ite ngendeng tiba kubur lah singan. Lamun secare zahir mene uni taq bebadaq pas ojok kubur, berarti kenaq dengan Wahabi jari. Sengaq lalo ente ngendeng langsung tiba saq ngepeq kubur. Baruq ndeq kanggo. Nah, saq kenaq berembe care tekad siq dalem dade pelungguh sami. Ketika telampau ojok Batu Layar, Bintaro, saq lain-lain niki, harus telaite memohon kepada Allah. Napi unin doen? Ya Allah, Neneq Kaji. Tunas kaji niki adeq saq tekican beng merariq. Tunas, Neneq Kaji Allah Ta'ala, adeq saq tekican tiang beng jodoh. Nunas, Neneq Kaji adeq saq daq beng, beq semame ke merariq mah. Merariq malik, ya, ape? Mungkin dengan semamen kan ndeq araq pegawean, kan? Semamen ndeq bedoe kepegawean, gaji tetep ndeq bedoe, mele merariq mah. Malik kanggo tedoan adeq ndeq merariq. Tunas, Neneq Kaji Allah Ta'ala. Adeq saq ican bae tiang niki bedoe kepeng lueq. Adeq saq ican bae tiang bedoe harte saq lueq. Adeq saq ican bae tiang bedoe anak saq soleh. Langan sebab yaq berwasilah eleq Tuan Guru ani. Langan sebab yaq berwasilah tebaq wali saq araq langan kubur niki. Adeq saq kabulan bae doe, ya Allah. Ye unin tebedoe. Nah, lamun maraq meniki jaq sah kanggo berwasi. Jelas, Ibu? Lemaq lamun telalo jok kubur makam nyatuq, peririq juluq tekad niki. Adeq ndeq tesiliq siq dengan-dengan Wahabi niki. Nggih. Adeq ndeq tesiliq dengan-dengan Salafi niki. Ndeq napaq dengan Salafi, tiang jaq kesiliq. Melilaq doang jadi dengan NU, lamun ndeq tao care naq tekad ketika lalo jok kubur. Jadi ketika tetanya siq dengan-dengan saq ndeq nganggoan niki, bedoe ente dalil. Bedoe care, ape ni mele kubur? Oh, ape ni bedoe mele kubur? Ya Allah, aku memohon kepadamu adeq saq beng aku sugih, langan sebab aku berwasilah langan wali makam nyatuq ni. Al-Fatihah. Niki baru engkang. Laguq ketanya mi, Bu, maraq niki entan bedoe selapuq jok kubur laeq ape berembe? Ape bedoe ngendih mujok saq ngipeq kubur niki, Ibu? Saq pertame ape saq kedue care kadu? Saq kebe? Nah, ye tedoq laguq niki, Tuan Guru. Hah? Sang ye kadu saq pertame jage, ha? Nah, jadi sampunan kadu saq pertame niki. Saq tekadu care saq kedue niki. Nggih, Ibu? Pelungguh araq saq bedoe kanak kodeq. Baik doang. Baik doang. Awak cingang-cingang doang niki soal nggih. Laguq araq masih saq inges doang selapuan niki. Araq hikmah beleq, ibu-ibu. Kebiasaan kanak kodeq niki, bije jari saq masih kodeq, saq ndeqman paham, saq ndeqman baligh. Ye beleq hikmah kanak saq kodeq niki. Jari perajahan tipaq dengan-dengan saq beleq. Jari perajahan tipaq dengan saq baligh maraq pelungguh sami. Jari sampunan tugas kanak kodeq niki, ketika nie kodeq, pelungguh wikan, pelungguh serminan niki kanak kodeq nyengke tengaji sebener. Ndeq tapaq saq ngaji niki hanya nyengke tiang pelungguh sami bace kitab, buq terjemahan, buq tejelasan. Laguq lamun ndaq serioq niki serminan niki bije jari pelungguh sami saq kodeq-kodeq niki, coba niki. Napi base niki Al-Imam As-Suyuti di dalam salah satu kitabnya. Beliau niki mazhab Asy-Syafi'i, salah satu imam mazhab Asy-Syafi'iyah. Napi beliau kata Al-Imam As-Suyuti di dalam salah satu kitab, bahwasanya di dalam salah satu kitabnya beliau mengatakan napi, kanak kodeq niki, anden araq, "Lau kana fil atfali," anden araq saq aran kanak kodeq niki. Bu, sipat saq kanak kodeq niki araq leq beleq. "Fil kibari ma'a rabbihim lakanu auliya," bas. Anden araq sipat-sipat saq araq leq kanak kodeq niki. Bu, sipat saq kodeq niki tecontoh siq dengan saq beleq. Tecontoh siq tiang pelungguh sami. Lakanu auliya. Niscare tejari dengan wali tejari. Lamun taq serioq sipat kanak kodeq niki, ye menjari wali. Jadi seakan-akan bahwa syarat walaupun nah sampunan yaq ngendeng jari wali nggih. Saq perlu pelungguh sami endeng niki istiqomah. Sampunan endeng jari wali niki, ndeq maiq jari wali, maq endeng jari, ngendeng-ngendeng jari wali. Laguq napi di antara salah satu niki kebiasaan kanak kodeq yang bisa pelungguh sami ikuti? Lamun temele jari dengan saq mulie. Napi sipat kanak kodeq saq pertame? Annahum la yahtammuna birrizqi. Kanak kodeq niki di antara satu perilaku dan sifatnya ndeqn wah ketaoq, ndeqn wah pikiran aran rizki. Saq ketaoqn hanya Inaq kepeng, ngunin maraq tiang bilang jelo telu kali sejelo tendengan. Nggih. Demen beh bareh, bapaq kepeng. Ndeq tao aran ndeq araq, ndeq tao aran araq. Sepenting kene kepeng. Laguq fitrah kanak kodeq kini la yahtammuna bir rizqi. Ndeq wah pikir mbe langan mauq rezeki niki. Saq penting ketika ngendeng kepeng. Ndeq wah mikir, "Berembe kata kalau boyaq kepeng, kone, kanak kone ndeq araq." Tejamin rizkin kanak kodeq niki tentu dengan sebab dengan toaq. Napi sebab? Kanak kodeq niki ndeq wah pikir saq aran rizki. Karena ie yakin siq kanak kodeq niki, rizki niki pasti ne dateng tipaq ie. Walaupun dengan sebab dengan toaq. Jadi napi maksud tiang leq niki, pelungguh sami sempurnakan ikhtiar di dalam mencari rizki. Sempurnakan syarat niki dalam mencari rizki. Akan tetapi kemudian jangan memaksakan hasilnya apakah dapat atau tidak. Pelungguh siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala sampun ndeq tejamin rizki te, Ibu. Sampun tejamin rizki. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Ndeq ne pelungguh keningo saq irup leq kelangkang kelelek pelungguh masih ne tejamin rizki. Apalagi pelungguh saq beleq-beleq, berakal, solah, ganteng, inges maraq niki. Jarin, rizki niki sampun ie teukur siq Allah Ta'ala. Sampun tejamin siq Allah Ta'ala, tinggal pelungguh niki hanya tugasnya ikhtiar untuk jemput saq aran rizki. Laguq saq aran dengan ikhtiar jemput rizki, mauq jaq alhamdulillah, ndeq mauq juga alhamdulillah. Sampunan ku, "Ya Allah, ape yaq paken lemaq kelem? Ya Allah, ape lemaq paken?" Sampunan. Sampai-sampai para ulama napi base, para ulama. Ukuran dengan saq, nah, sampai segitu para ulama, ulama-ulama saq wah tinggang derajat. Lamun wah araq siqn bekelor, siqn mangan jelo nane, wangkah susah. Padahal ndeqman jelas ape yaq kaken lemaq kelemaq. Ndeq wah susah. Nah, tiang pelungguh sami jaq bede. Biase niki. Senine temisah, ndeq napa pelungguh, nggih. Leq tim ubat misah. Masih kepeng teniki karing 500 ribu, mun tegel siq nyonyah. Masih tegel karing 100 ribu siq nyonyah, bu masih endah niki beras karing setengah karung. Kak, ye rubih ni ruen beras ni, ni. Maq karing 100 ribu ke, padahal ie masih padahal. Ndeq wah saq misal, antih be juluq bes sama sekali juluq. Laguq jarang. Biase napi sebab? Khawatir siq ape saq sampun tejamin side Allah Subhanahu wa Ta'ala tentang bab rizki. Rizki niki adalah rahasianya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lueq manusie saq begawean langan kelemaq sampai malem. Akan tetapi, lebih lueq rizkin Al-Mukarram Tuan Guru saq tokol leq atas kursi. Mama salon ngupi leq kantor, maq dengan tanda tangan, karing tanda tangan. Kance dengan saq langan kelemaq sampai kemalem bebian, boyaq kepeng sampai pijet napi aran. Kosong niki. Laguq ternyata tidak seperti itu rekengan Allah Ta'ala. Buktin beliau hanya tokol jauq atum tanda tangan, lueqan insyaallah gajin kance dengan-dengan saq begawean kelemaq sampai kemalem niki. Maka rizki niki tidak diukur oleh seberapa besar usaha niki, ndak. Lamun naq teukur rizki niki siq seberapa besar usaha, tentu dengan saq begawean belelah-lelahan langan kelemaq sampai kemalem niki paling sugih. Jadi napi saq paling bagus? Ikhtiar boyaq rizki, lamun wah waktu dengan ngaji sembahyang, ngaji sembahyang. Sampunan yaq belah lelahan laloq. Sempurnaan ikhtiar niki, lamun wah waktu dengan sembahyang, mentelah sembahyang. Lamun wah waktu yaq ruen pelungguh sami araq dengan ngaji, mentelah juluq ngaji. Eleq Timur Tengah niki, Al Mukarram Tuan Guru. Kan salah sekeq yang tiang bagus kebiasaan setiap sembahyang tetutup selapuq toko. Lamun ndeq tutup, tetutup toko masih polisi bareh. Pas dengan sembahyang niki, pokok lamun Allahu Akbar, selapuq tanpa diperintah. Lalu sembahyang selapuq. Demen selesai sembahyang, tebukaq bareh malik. Laguq anu isugih-sugih laguq. Lamun lalo ngantor, terkadang tiang jam 10 lampaq lalo ngantor. Uleq jam 12. Laguq ye sugih-sugih. Bisa jadi sebabnya karena menjaga sholat lima waktu. Ndeq nuah pineng, ndeq nuah pikiran salah rezeki niki, karena yakin tan rezeki niki sampun terjamin siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq kedue, sifat kanak kodeq niki, annahum la yashkuna min khaliqihim idza maradu. Kanak kodeq niki ndeq nuah mengeluh. Ndeq nuah mengeluh jok Allah Ta'ala lamun sakit. Saq girang mengeluh no pelungguh sami saq toaq. Ah, ndeq tetu ni, Bu. Mun kanak kodeq kan enggak lamun sebut inaq, salah. Ndeq nuah kena Allah, kesalah. Kanak kodeq. Saq mun boyaq inaq siq kanak kodeq. Napi kena ndeq girang mengeluh jok Allah Ta'ala. Kanak kodeq niki lamun sakit, yang penting pokok sakit-sakit. Malahan tiang terkadang anak ke tiang saq kodeq umur 2 tahun niki. Ora kasihan engat, sedangkan kuwi sakit tidak. Ah, yaq mengeluh boyaq umiq ndeq nuah. Dan mengeluh boyaq ite ndeq nuah, enggak pur tindoq. Ite nangis engat karingan. Anak tangis sakit niki. Ndeq naq ngeluh. Apaq sakit momot. 3 tahun-tahun tete jaq ngeraos. Apaq sakit momot. Apalagi naq yaq mengeluh jok Allah Ta'ala. Nah, niki siq paling solah zaman pelungguh lemaq, lamun de sakit, sampun anak ngeluh nggih. Allah, ke sakit gigi, ke Allah. Bahasa sakit gigi tu ngeluh bener kan. Ternyata niki rahasia para wali, Bu. Napi pun juaq kebeleq saq aran sakit niki, keparan saq aran sakit niki, sampunan kemudian mengeluh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ande boyaq mengeluh pun tangkat sakit niki menon. Hah? Ande, ya Allah, ke sakit tongkok, langsung telang sakit tongkok niki. Ndeq. Ya Allah, ke sakit tangan, ke semame, ke berari malik. Ah, muni. Bungkah naq berari, ni bae. Ya Allah, ke semame. Ndeq naraq cara lain bahwa ketika pelungguh sami teican sesuatu yang tidak diinginkan leq pelungguh sami, entah itu musibah, entah itu balak. Iya kan? Ndeq temele kan? Lamun saq demen nikmat, kan? Lamun saq demen kan? Ndeq naraq cara lain kecuali ite terima, rede. Ndeq naraq cara dengan-dengan saq mengeluh niki bukan sifatnya para aulia. Bukan sifatnya para wali. Jadi sifat kanak kodeq saq kedue niki ndeq ngirang ngeluh. Jadi sai saq berakal, jadi sebener niki, Ibu. Hah? Dengan toaq apa dengan kodeq saq berakal niki sebener? Hah? Wallahu a'lam, jadi ketahuan masih tiang nggih. Karena kodeq niki ndeq ngirang ngeluh. Kemudian saq ketelu, naraq empat niki kelueq. Naraq lime niki kelueq. Saq ketelu sifat kanak kodeq niki, wa ya'kuluna at-ta'am mujtami'in. Anu, lamun mangan ndeq mele mesaq-mesaqan kanak kodeq. Mane-mane minimal inaq ke mangan, oh, tebaturan isiq inaq. Lamun mesaq-mesaqan burung mele mangan. Napi niki maksud? Ternyata beleq fadilah dengan mangan berjamaah. Beleq fadilah dengan makan berjamaah. Ya. Angkaq tiang khususnya paling silik lamun ndeq mangan kance senine. Hah? Sampai kejoraq. Siq kecinte leq kamu ni, ni buke mele mangan, buke mangan bae kance nine saq lain laun. Sili kamu ni kena nah. Laun buke mangan kance nine lain, sili. Pas ite mele bebekeq mangan, jaq ndeq naraq. Ah, bahaya saq maraq mene ni, kadu kebayang batur lemaq ni. Jari kanak kodeq niki sifat lamun mangan bekelor, medaran, maraq pelungguh sami niki, ndeq ngirang mesaq-mesaq. Contoh kecilnya dan niki Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Nabiullah Ibrahim alaihissalam niki selama hidupnya beliau ndeq nuwah saq aran ie, api aran, medaran mesaq. Sampai pernah suatu ketika Sayyidina Ibrahim alaihissalam niki boyaq batur niki berkilo-kilo. Boyaq batur berkilo-kilo jumane yaq lalo undang adeq saq mauq bareng mangan niki. Adeq saq mauq bareng-bareng. Eh, silaq bekelor kance tiang silaq. Eh, silaq medaran kance tiang silaq. Mbe bale pokok bareng-bareng mangan. Ndeq kemele, ndeq kemele mesaq, mesaq kema mangan. Niki sifat kanak kodeq saq ketelu. Niki saq perlu tampil. Niki adalah napi tebase? Rahasia para aulia. Ternyata ndeq naraq kena ibadah bele-bele. Ternyata ibadah sosial niki saq lueq. Saq keempat, sifat kanak kodeq niki, wa idza khafu jarrat uyunuhum bid dumu', katanya Al-Imam Suyuti. Wa idza khafu jarrat uyunuhum bid dumu'. Lamun takut kanak kodeq niki langsung nangis. Apa cara coba kanak kodeq lamun takut? Tek, pada langsung sekediq, nah, nangis. Tesiliq takut kanak kodeq enggak siq lawan, nah, nangis. Iyalah cara sebenarnya dengan saq beleq. Takut kita kepada Allah, sedih. Ndeq saq maraq ite gaweq pegawean-pegawean saq salah, ndeq tebangge. Ite gaweq pegawean-pegawean yang menjauhkan diri kita dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq naraq irap ite yang merasa takut. Kanak kodeq niki lamun takut pasti nangis. Begitupun pelungguh sami ketika memang benar-benar takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tesuruq. Laguq sampunane nangis julu dengan lueq masih nggih. Taoq teperlu saq bener-bener takut niki kemar. Pas pelungguh sami bedoe, pas pelungguh sami sembahyang tahajud, pas pelungguh sami niki berzikir, di mana tidak ada satu orang pun yang mendengarkan pelungguh. Tidak ada satu orang pun yang melihat pelungguh kecuali antara pelungguh dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie tetu-tetu memperlihatkan diri ketakutan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie salah sekeq rahasia dengan saq jari wali aulia. Dait saq terakhir sifat kanak kodeq. Wa idza takhasamu tasara'u ila sulh. Lamun pade besiaq, lamun pade napi aran bejaguran kanak kodeq niki, ndeq nuah dendem. Berembe jaq entan besaling lanjak kanak kodeq bareh, demem, ini bareng-bareng pemontor-montoran kance saq besiaq niki. Nggih. Ndeq nuah dendem. Eh, no girang ngempuk ke baruq nin kanak kodeq. Deme lemaq-lemaq. Bem lai, aku becoraq kance no nin malik. Niki siq mulien aten kanak kodeq, wajar kanak kodeq niki ndeq naraq dose. Laguq lamun dengan beleq berembe. Saling sumpaq ni saq kance niki. Kire-kire bareng lampaq kire-kire bareng niki. Allah, aku jaq seraq kejauhan mate tie di kayak bedait-dait tu ni. Eh, kegemas inget muen dengan tie deh, seraq getih dengan tinget. Padahal pelajaran beleq leq kanak kodeq niki napi, lamun besiaq kanak kodeq, langsung pade dame. Tasara'u ila sulh. Langsung dia bepecat-pecat lalu dame. Ndeq mele jauq-jauq angen, ndeq mele jauq-jauq atenya sudah. Yang sudah berlalu, ya berlalu saja. Ndeq naraq yaq tame pade yaq dendem. Kalau dengan Saudi niki cara, ini kan Saudi dengan Arab niki bejaguran bareh besalam lah langsung. Itu kelebihan mun dengan tuh. Beleq-beleqan ongkat pade saling cangklit, saling sili, bareh langsung bekapungan. Ada dendeq jauq ne jauq Lombok, ya. Lombok, kata becangklitan, bejaguran, saling pelewas. Oh, bebalik dah. Ah, niki permainan. Di alam saq nyate. Laguq, ie saq aran ite memang araq sifat nafsu, araq sifat setan niki. Laguq dendeq tu. Syarat buat jadi dengan mulie niki, apapun yaq ite, anden ite pun dalam keadaan kena. Anden ite pun dalam keadaan kena. Buat temusuhan siq dengan. Areqan ie bedendem, ite ndeq tekanggo dendem. Saq maraq basen siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki yang terakhir. Sahabat Nabi laeq araq sopoq manusie saq jari ahli surge, saq tejamin siq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hanya karena sekeq pegawean. Ndeq napaq karena tahajud, ndeq napaq karena dos, ndeq napaq karena zikir, ndeq napaq karena puase sunnah. Ketika Umar bin Khattab maliq telu malem leq balen salah sekeq sahabat niki. Ape tu kelebihan manusie niki, unin Umar bin Khattab? Laguq kini saq tejamin jari ahli surge. Ternyate rahasie naraq sekeq manusie niki bentuk jarian dengan mulie, tepuji siq Allah Subhanahu wa Ta'ala hanya karena sekeq. Napi saq sekeq niki? Sedeq neman tindoq napin, "Ya Allah, iaq kemaapan dengan-dengan saq zaliman aku." Dait iaq kemaapan dengan-dengan saq iaq zalima. Ande saq wah terjadi ataupun saq akan terjadi, mung kemaapan, ndeq naraq dengan tao dendem. Ye unin zikir sahabat, sekeq zikir sedeq man tindoq niki doang. Maka napi balesan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Tejamin ye jari ahli surga. Ternyate lemut tao ilmu surge niki rapet. Lemut tao ilmu surge niki ye becat. Laguq terkadang ite pelelah-lelah diriq, joq-joq lelit baraq. Maka dengan pengajian niki, khususnya tipaq tiang pribadi, bareng-bareng tipaq pelungguh sami, napi pun juaq ruen sipat saq kanak kodeq niki terlepas dari sifat saq negatif, tentu itu tidak perlu kita ikuti. Laguq sifat-sifat saq positif maraq niki adalah pengajian saq nyate tipaq pelungguh sami niki, yaq jari tuntunan, tuntunan, yaq kemudian napi basen beliau Al-Imam Suyuti, ande naq tao yaq pade jauq lime sifat engkana kodeq kemudian mun jiplak siq dengan-dengan saq beleq niki, jari wali dengan niki. Walaupun niki becat tersebut, lamun teamalan masih ndeq gampang. Laguq niki dah perlu, yang penting kita tahu dulu. Yang penting kita tahu maraq niki. Ande taq tao amalan, alhamdulillah. Ande taq ndeq tao amalan selapuan, kita berusaha berikhtiar, ande saq maraq kanak kodeq saq lime sifat niki. Sampai bener-bener kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala memanggil tiang pelungguh sami meninggal dunia, bener-bener salah satu kelima sifat saq araq leq kanak kodeq niki mun tejauq sedeq teman, tecabut nyawe side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas, Ibu-ibu? Ampure niki kemoneq sampai 50 menit jari niki tiang.